Cha hi ni lian kit diu. Way to Mongbung. Shortcut lang kache te, guys. Melo lang lampi nu mo pe sa. Pai um lou. O pai um lou. Mongbung. Welcome to Mongbung Vangkho. Lampi Jalaithang, Pu Manglun Haokip, pop singer. Ama chenna Vangkho chu hitan. Chulai hin tuisih akoi uvin, ikoipi uvin, Mongbung Vangkho ten. Kipah lheh jenge. Suhche touche lamkah tuikah a dangchah hon. Chulai chu dangnouna kilem tah a eigonpi uvin. Mongbung Vangkho mite chunga kipa thu isei uve. Pathen in phatthei boh hen lang. Lampi nom behseh guys, kan kal thung jou lou ding hin abung phat le na ve taute. Lampi te bang la a kileng hi he. Ana sa mong mong. Lampi nop dan kan vetsah nei ve tam. Ka nam mite ho. Ang kai pa khut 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 ni. Oh, pare. Ju lai le bul hu kitho. Ju lou phat le, bai kitho. Nom e. Ti boi ta. Lampi itobang ham ti namu phah lou diu. Pama kisa ya kana lampi nop dan. Kan vetsah nei uve. Ka nam mite ho. Ya thupi di behseh boi o. Hello, leiset konin um ka nam mite ho jouse. Bonchauvin, Min's Kuki Zalengam channel vlog a konin ka ngailut nau le ka janau salam sang penpen kahin bol kit in. Tuni khon jong Pathen in damna phat pha eipeuvin, vai kondoh thei kit tauve. Amasa request titna neihin bol dungjui chun, tuni khon jong amun tah in ina vai kondoh uvin, amun tah in ina vai lhung kit tauvin, amun tah in ina chon kit tauve. Tua ka dinna mun hi lei isem nau mun chet chu hitai. Masa video ve lou hon nahet them lou mai thei uvin na. Amasa video hung kisem a chu anoi, masa video kan sem khu achung hi, achung lang khu hi. Tua kan sem na hi ilei sem nau, lei kisemna, lei kidona, lei kido gotna mun chet chu tuni kho hin ka chonlut in. Hia chu amun tah mu nom nom jeh uva chu kingap lel lheh jong le ta, tong ngai ta, kivai kon hin, hijeh chun apat apat a chani chan gei ana ve kit dingin, Min's Kuki Zalengam vlog a konin temna le ngehna kinei kit e, guys. Hijeh chun tai kahung lut ding hin, asung langa khu, asung langa khu kahung lut ding. Khulanga, khulang ninga pat a kan vetsah kit ding ahive. Chi adung vai hin alen tho e. Chung hin tin. Chi hin amun tah chun kating tan na. Chi hi abul ahin. Bulpi ahin, lai khu khom ni, khom ni um hin. Chulai khom ni pen khu imu diu hin na. bong tan. Ipi le asunga nalut nati guys. Tulai khu nalut nati. Kengkoh sut ngai ding na. Kuki khut dan na chu guys, sas. Kukiland lampi a nop mong mong e. What for he? Go ju lou kah le. Nisa sa, nisa sa lou kah le go ju. Go ju phat le. Bon lhu kine. Bon lhu kinu. Nisat phat le vutvai kinu. Powder choh choh ngai lou he. Powder nal tah tah choh lou a. Simsai koipi vai da ha tiu. Koi tabang keiho langa hung nom nom vai le powder kichoh ngai lou he o. Bazar la ang sum li le kichoh ngai lou. Hello guys, nalut nai tin. Na veu te. Tua hi asung lang hung nalut tau tin na. Kang kang a kan kap di hin. Adap lheh jeng e. Ui, dap e, dap e, dap e. Chi post one. Chi post khatna hin. Chu post nina. Post nina pa khu. Vangset um tah in. Tui in achup tan, athumna pa khu tui in asuse tan. Post khatna le nina khu tui in asuhset pi tauve. Nam mite ho. Chi lei kidona hi, ajeh pen hile, het soh kei diu hin, het jing ma bang uva chu, gal a tol hin lei phat uva, kikom to na ding le, kijot mat to na ding, ahung boi tah jeh a, lamkai, nam sunga lamkai lunggel thei, lunggel thei hon ahin gel uva, kup tah ahin gel uva, lai hin, kibol le phan te tia, gim le chol a ahin bolpeh u hin, chi abolna mai mai ang hi sum le pai tampi jeh a phat lut na hitan. Igel le chu pohnat um lheh jengin, chi kisemdoh lou vang chu, eiho Kuki chate a dinga kijot matna, tale kikaimatna, anom a hung nom ding, navah lheh ding ahin, ahin vangset um tah ati ding ham, ipi jeh iti ding ham khat in aban jom be thei talouvin, gamlai khat in tonglong in ahung kinga tan ahile, hiche hi nam mipite ho aja phachan, amu phachan, ahe phachan, lungthehna khat le pohnatna khat chu hin, hijeh hin pohnat um lheh jenge. Tua kibol ho chulai, seima bang uva chulai second pillar le third pa ong hi tui in. Masanga chu sang tah tah pha hin na, sang tah tah kisem hin ahin. Chulanga Thomas pen ong khu tui in iti hun abol tan. Chulai teni dih dih hi tui in akhol lheh jeng tan na. Hiche lai hi agol thina mun lai tah hin. Het ma bang, amasa video kan sim chu. Chulanga sahlang khu hin. Asahlang khu hin. Esan ten Manipur sunga dinga alai ho nau mun thupi pen khat na ana gel nau mun. Chulai mun tah chu tua hi ivangpha le ho. Kuki chate hon lei thupi tah khat do ding itiuvin. Iti lai tah uvin, galmite ho thangthip jeh le engset jeh in itoh ban ti ho tong jom thei talouvin, hiti hin abang kha in, noh dalhah tauvin. Ipi chu le eihon sei thei bol thei ima nei pouvin. Hiche hi ipi lou apha ham. Nam sunga lamkai jam tahtah, chunum tahtah, kineppi um tahtah lamkai tampi nei nalai uvin. Lungneo pou hite. Amahon pha sah hile, aban hin jop kit diu hintin, hiche lai mun hi eiho a dinga mun thupi tah khat hung hitei ding ahi ti hi nam mipi te ho kinepna khat chu hin. Tua kadinna hi twi lai tah kadin hin na. Agol jong ahat lheh jeng e guys. Kolang gal kaphah ding kati le kaphah da tang kati. Chukhu aning pen hin. Twi gol jong ahat na hat hi. Lhoh deh deh jeng e. Chulang masanga chu chulai hi gari ana noh thei tan. Tuhin themkhat avah jep nalai in. Sang themkhat hung nep le twi jong hung kang jep le gari jong chulanga pat a che thei ding tai. Chulai kho lampi hin. Chulai gari na pat a kikal to a. Chulanga sa kho le main road ahi ta. Highway ti tau te. Kukiland highway chu hin. Chulai hi highway lei khat, highway bridge khat semdoh tei diu hi kinep um mama jing in. Hijeh chun tua hi ipi lou apha ham. Na nam mipi te ho, kalungkham nau le kalungdon nau ho hi jam tahtah, sunum tahtah, nam sunga kineppi um tahtah, nu le pa, pi le pu, ta le nampi a dinga nampi khompi phatah tah inei ho, nangho jal a hi thil ijakai hi lolhing tei inte ti kinep nau hin. Chulai jong hi nikho khat le pahthatna toh banpi ho hi toh molsong hi a lolhing tah a in chai diu hi nam mipi te ho kinepna le ngal lenpen khat chu hin. Hijeh chun abana hi ipi lunggel, ipi plan nei a hiche lai lei hi, hiche lai itoh ban te ho, itoh bang khai te ho hi toh molsom thei ding ham ti hi ahithei le nam sunga kineppi um tahtah ho, sunum tahtah, jam tahtah ho, na nam mipi te ho lungdonna le lungkhamna ho hi aban bana nahin suhlhep diu hi kinep um in. Nangho jal in tuni chan in nam sunga dam le dih mun ki um thei jin. Nangho jal in jong Pathen ithangvah uvin, maban in jong Pathen in hitobanga gamsung namsunga thilpha aban bana nahin toh doh uva, nahin toh molso jom jing theina diuvin Pathen in namsunga nam lamkai ho hen lang, worker ho jouse hijongle Pathen natohnau mun cheh a dam ana piu hen lang, nampi kinepna nangho bou nahiuvin. Ipi chu le masan Bible in ama dei le lenggam achonphatna ho masan chuteng hi chengchen kipeh be ding ti banga hi. Masan ijakai eipeh diu chu hingjing Pathen hi bouve. Ka nam mite ho, hijeh chun Pathen sumil pou hitin. Itoh ithamnau kitah tah in tong u hitin. Japi mipi mitvetna seiphat ding le pachat ding maimai hilou a, isempau lungdei a natoh molso ding kiti hi atong ho dinga jong lungtup molsona khat ahin, tua le isempau hingjing Pathen a dinga jong ama kipana ahi ti sumil pou hite. Hijeh chun tuni nikhon chulai itoh bang khai te ho hi, nam mipi te ho, mi tampi alungthim um jeh a chu, alungthim nau toh dung jeh a chu, amun tah ave nom, ahe nom um jeh a chu, themkhat detail deuh a kan koi hintin, hijeh chun koi tabang agel khel nom vang lang gel khel pou hitin, hijeh chu thil kibol ni kitong ho jouse hi ikhantouna diu le tua sanga apha jo ding le ahoi jo ding ideisah nau jal a, thil ijakai hung kibol ji hin, Min's Kuki Zalengam Vlog a kona, tua hi mun khat um nalai in na, lei mun khat um nalai in, hiche hi noi lang jep hin tuni chu kavai gei jep tan, kaphah man lou dei tan. Ipi jongle phat nang vel le, cha noi lang, chulai sanga hi Thupi diuva kisa na kitung khat umin, chong kho kijou nai pon. Laimun hung kho toh bang kha in um kit tan. Eipi u nikho khat le Pathen in damna eipeh le, chulai jong chu ina che diu hin tin, ina vet kit diu hin tin, lungneo pou ding ka nam mite ho. Seima bang chun, itoh itham nauva, kiseiset kidem to ho pailhau hitin. Khat khat in thil khat anabol a hile, kiseiset sanga, kipachatna, kisupport to joh hi nampi damna pen hung hin tin. Hia hi, inam sung uva, inatnau len pen hi, kiseiset, kidem to, kibung khan ti ho hi, ahin ahi. Hi in tu hi kibung khan phat hung hi tapoi ka nam mite ho. Kibung khan phat hung hi tapon. Tua le kitum sei phat hung hi tapon. Hia hi kitum sei phat. Ilungthim sung uva, igel gel uva, ikam uva, iphon phon kah uva hi, ichennau gamsung hi galmite ahin lhunlut ding hin. Hijeh chun hiche ho hi pailhau hitin. Nang a kei a ti umlou a, nang khuchi kei khuchi ti umlou a, kilungkhat tah a Kuki nam hi, Pathen tundoh nampi mong mong ahi ti photchetna imu na thei diuva eiho hi masapen tah hi kilungkhat ngai e. Asunga cheng ho, asunga um ho, asunga natong ho jouse, hijeh hin kibung khanna pailhau hite. Nang khuchi, kei khuchi, sahlang chunglang, noilang ti umlou a, mihem khat cheh hin Pathen sem cheh ihiuvin, Pathen sem cheh ihiuvin, hia hi koima kine thei akium pon. Koima akibung khan thei akium pon, koima akichomsei thei akium deh pon. Ibon uva hi nam khat ihiuvin. Hijeh chun kala khat le ni in ahethem louva, kamchang ngaimo tah tah hin sei ho jong, ahethem nau nikho khat hung um nan tin, chot lungneona, lungtomna nei pou hitin. Hia hi tuni video kisem lona jong chu, mi tampin, nam mipite ho, mihem tampin ahet nom, amu nom, amun tah mu nom, he nom jeh a chu themkhat detail diuva, kingap lel lheh ule tia, nam mite ho ngaichat ding jeh a chu kibol ahin, hijeh chun ana gel khel pou tin. Thupi pen a chu ihet diuva poimo pen chu le kilungkhatna, pol ni ahung soh tokah hin, tompan jing hitin, lunggel thei hon, lunggel thei lou ho hethem u hitin. Tua le inam sung hi kichang chehsah hi pailha leu hen. Pante. Chu hi guys, tuni kho dinga video chomcha ina semna chan chu hin tin, lampi jong nopmo behseh na ka vaigei pum tan, vaigei lou le si bang uva chu, noi langa khat pen jong khu, ka phah nom hin na ahin phat um tapon. Ka umna le chulai kikah hi gamla tho hin na lampi nopmo behseh in. Kahung kipatdoh kona lampi ho chu namu soh kei diu hin na. Vai khut thut thut jing hi guys, nom a nom hi. Hichun tuni kho video isem u chu, athemkhat detail deuva amun tah a kahin cholutna hichan chu hin tin. Lela guys, koitobang khoisat nom nom vang le, lai lah hi, kei chetna lhang lah hin nga tam a tam hi hung thei u hi. Muntina um, leiset kol ning lam ka nam mite ho jouse, seima bang chun amun tah ichonlut tauvin, tua chu themkhat detail diuvin namu diu, nahet diu tahsan um tan. Hijeh a chu khatvei chan veuvin, pohnat chom tho ve. Hijongle, seima bang uva chu lamkai hon, lamsung a kinep um tah tah lamkai hon mabana ichan gei lunggel nei ham ti chu hon sei thei pouve. Hijongle hiti, itoh ban te ho vang hi, nikho khat le vang chu, tohmo sang hung um thotho ding ahi ti hi lungneo pou hitin. Hijeh a chu tuni nikho dinga Prince Kuki Zalengam Vlog Channel a kona, chulai la kipat kila, itoh ban te ho, Vangkhai nam mite tampi lungdong i um jeh uva chu, chulai muna na ngaichat dungjui uva chu, ga kikalsong hin, hijeh chun tuni nikho dinga Prince Kuki Zalengam Vlog ibolnau hichan sung hin tin, aban video phat le damsel a kimuto kit na thei diuva, umnau mun cheh a Pathen in damna phat phai tiu hen lang. Chutah le, hiche Prince Kuki Zalengam Vlog Channel hi aja phachan, ahe phachan in, ngailutna jal in, nampi ngailutna jal in, like, share, subscribe bol nailou ho jouse jong like, share, subscribe nabol cheh utin, chule najaonau group khat le media share nabol cheh un lang. Chutile nam sunga leiset Kolning le um nam mipi te ho jousen. Hiche Min's Kuki Zalengam vlog kiti hi ichennau gamsung jouse vlog kibol jing ding ahin, hijeh a chu hitobang ho ina mu jing theina ding uvin jong share jong nabol jing utin, chutile aphatcha video imu jing theina ding uvin notification bell jong all in nakoipeh soh kei uvin lang. Chutile video kisem ho hi hoi hih jongle apatna apatna achaina chan gei thanom tah a lunglut tah a nei vetpeh uva comment dal tah tah hin pe dingin Min's Kuki Zalengam vlog a konin temna le ngehna hung kinei kit e. Thanks for watching, guys. See you in the next video.